Anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai. Ră anai ta ƀuh mơ̆ng thŭn blan anai dêh. Lŏm ta kơ tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng tơlơi blơ̆ng bơngăt wơ̆t kơ ană ƀuôn sang Dega ta mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Laih dơ̆ng wơ̆t anih čar tač rơngiao ră anai lĕ hmâo tơlơi rŭng djăp anih. Tui ta ƀuh lĕ, hrơi mơ̆ng hrơi brơi dêh. Mă mơ̆ng lơ 28. Hmâo kơ tơlơi Mi hăng Israel ñu ră iâu kơñăm blah čar Iran, yua dah čar Iran lĕ ñu čuk kơ ñu iâu độc đảng, độc quyền. Anŭn tơlơi blah anai lĕ tui ta ƀu đing ôh, Mi ñu kiăng ngă kơ Iran. Anŭn tơlơi anai tơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang ñu ƀu kiăng ôh khua anŭn yơh. Tui ta ƀuh arăng đăng lĕ mơ̆ng rup mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lĕ tui, hơnai lĕ Việt Nam, Việt Nam hăng Tô Lâm anai. Akŏ ñu anai, laih dơ̆ng Tập Cận Bình anai, laih dơ̆ng Triều Tiên anai, laih dơ̆ng Nga. Dua pă tơ ñu anai. Hlâo dêh ră čơkă ñăm ngă yơh. Anŭn tui ta ƀuh hơdră anai lĕ, tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai hiư̆m pă tui pơñen kơ bruă lŏn čar Dega ta anai. Ñu dơ̆ng či truh mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă lĕ, tui ih ƀuh. Chiến lược arăng dŏ mă bruă kơ tơlơi lŏn čar anai tui ih ƀuh dêh. Anŭn ih ƀu pliăng brơi, ruă brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo, mơnit anai ta hmâo bưp ayŏng adơi ta anai. Bơni ƀuôn sang, dêh, bơni kơ ayŏng met wa. Ayŏng adơi ta sui mơ̆n tơmâo đa lu bruă ih. Yơh. Jing mơ̆ bưp mơ̆ đei yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ kâo mơ̆ hăng tơlơi hră pơhiăp, ñu lĕ tơlơi, ñu lĕ čang truh ƀơi lŏn ala anai, lu nao čar anai ngă čar adih ñu lĕ. Yơh, yơh. Lu čang truh ƀơi lŏn ala. Samơ̆ tơlơi ayŏng tơña mơ̆, mơ̆ đưm đă đah hlâo adih, ñu pơtơi duah, ñu pô, tơlơi djru ñu Việt Nam. Anŭn yơh. Anai ñu ngă ƀing akŏ adih yơh, hră pơhiăp ñu lĕ leh, ñu ngă ƀing akŏ leh. Ñu ngă ƀing akŏ tui anai lĕ. Tơlơi tơpul angin rơbu anŭn, ƀu djơ̆ sa rơbu mơ̆ng čar ala arăng, pơpưh anŭn djăp anih anŭn leh. Yơh, yơh. Kơ hur djơ̆ ƀang anŭn. Anai kơ ƀu pơpưh anŭn, lŏn ala Việt Nam, sẵn sàng leh. Anŭn, ƀu hmâo lui anŭn tah. Ñu lĕ anai, čar gah kơ tơjuă ƀing đaŏ. Arăng anăp tơčô Ơi Adai. Ơ lah. Arăng đaŏ huĭ mpŭ Ơi Adai. Tổng thống Trump ñu lĕ mơ̆. Hmâo thờ phượng chính quyền ñu lĕ, thờ phượng Chúa. Yơh. Samơ̆ anăp mơnuih mơ̆ brơi kơkuh kơ rup. Yua anŭn Việt Nam. Brơi ta kơkuh kơ Bác Hồ. Bác Hồ lĕ. Bác Hồ lĕ, Ơi Adai mơ̆ rơm jing. Ƀu tui lĕ, tơlơi lĕ ngă ƀơi lŏn ala tơpơngư ta anŭn. Ñu lĕ hĭ anai lĕ Yuan dŏ mŭt anŭn lĕ, ñu nao tơ prong anŭn. Tui hmâo lĕ, tơ năm 75 mơ̆ hmâo mơ̆. Yơh, yơh. Ƀu lŏ tơ ƀuh lŏn mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anŭn mơ̆ anai lĕ, đưm đă đah hlâo ta mơ̆ khua mơ̆ pơtao. Wai lăng lŏn ala kơjăp đưm đă đah hlâo. Mi prang mơ̆ dŏ prong lŏn. Yơh, yơh. Tơ mơ̆ arăng ka ƀu brơi kơkuh, kơkuh kơ rup ôh. Kơkuh kơ anŏ. Kơ khua pơtao ƀơi lŏn tơnah. Arăng huĭ mpŭ kơ Ơi Adai mơ̆. Anai yơh, jing tơlơi arăng duah. Akŏ phŭn kơ khua ƀing kơ tơjuă. Yơh, yơh. Ƀing djă đảng, ƀing đảng, ƀing cộng sản. Ƀing hĕ đơi. Ƀing ƀing hĕ. Arăng kơtơi, arăng ngă. Ƀuh hĭ anai anŭn arăng ngă. Tui tơlơi ta ƀuh Mi, Israel anŭn yơh. Tơlơi yơh Thái. Mơ̆ lĕ tui nao, jŏng nao mơ̆. Tui jŏng tui tơm nao tơm yơh. Pô ƀing chống đỡ, chống khủng ñu hlơi ƀing lơi. Ƀing anŏ Hàn Quốc anai, ƀing Nhật Bản anai, ƀing anŏ Đài Loan anai. Ih ƀuh yơh, chống đỡ anŭn, chống đỡ kơ anŏ. Krao kơ anŏ, čeng anŭn anŭn. Hmâo krao anŭn kơ hmâo ngă kơ ƀing gih. Yơh lĕ. Hơdră arăng ngă. Anai ñu lĕ lĕ. Blah čar anai, ngă čar adih, ngă čar adih, lŏ čeng truh tơ lŏn ala lĕ, tơ lŏn ala adih. Ñu lĕ hlâo brŭ, ƀơi anŭn yơh čim krư̆ čeng nao tơ hrơi. Tui čô hlâo brŭ, ƀơi lŏn ala tơpơngư adih. Hlâo brŭ. Ƀu mơ̆n, mơ̆ tui lŏn ala arăng lĕ ngă mơak. Mơ̆ anŭn arăng nao, ƀơi nao, mơ̆ anŭn. Kơ tui anih tui, ñu jŏng lĕ, anih mơ̆ anŏ chiến tranh, đấu tranh, mơ̆ anŭn či hmâo tơlơi rŭng. Arăng či nao phat đĭ. Čar mơ̆ čar mơak mơ̆ arăng ƀu nao ôh. Yơh lĕ. Arăng či hyu yơh lik đôč, hyu đôč đôč, hyu sĭ ban văn hóa, anŏ brưh ƀơ̆ng huă đôč. Yơh lĕ. Pô tơlơi rŭng răng tŭ čăk hĕ ôn krah lĕ, ƀôn lan anăp Việt Nam anai tŭ čăk. Lŏn ala ta abih Yuan mă anai. Anŭn yơh. Đưm đă, tơmơ̆ Yuan, anŭn sĭ lŏn ala ta. Hlơi anŭn mă anăk ƀôn, anăk mơ̆n ta. Hlơi anŭn mă ƀing met wa, tơmơ̆. Yơh. Kơ tơmơ̆ rai Yuan anai. Anai yơh, jŏng tui ta dŏ pơthâo, dŏ eo, ta lu kơ ƀuh kơ tring kơ wĕ, čang lĕ tring anai tring adih kơ pơthâo. Đuaĭ anŭn pơ čar arăng ta pơkŏn dih ñu lĕ, đaŏ Ơi Adai mơ̆ bruă mă ñu lĕ. Ta nao truh pơ mă, pơ kâo yơh arăng ƀuh. Ƀuh yơh arăng thâo. Yơh, yơh. Ta ƀuh pơ kâo, arăng min ta hiam ta tŏ anai arăng mă kơ ta dŏ lĕ. Pơ ta nao lŏn ala, arăng mă lĕ ƀuh. Ta anai, ta brơi ƀơ̆ng huă mơ̆ čang mơ̆ ƀơ̆ng. Yơh lĕ. Čang čem drơi jăn ta. Pơ bruă ta, ta anŭn kâo mơ̆ pơnap arăng. Anŭn, tơlơi anŭn lŏm. Yơh ƀuh yŏng anai, lĕ ƀuh yŏng adih yơh. Met adih yơh. Tơ kơ ñu hă thâo črông sai gum gôp yơh, djru dlăng bĕ yơh. Thâo ngă bĕ. Anŭn kah, tơdah ta ƀu thâo ngă, ta thâo mơ̆ tơlơi djru. Djru anŭn kơ ƀing dih kơ thâo nao. Thâo nao. Jang kơ thâo hră, thâo mơar kơ nao. Anŭn, kâo pơmĭn kâo ƀuh kâo anŭn. Jăm đa jăm dơi ta anŭn đa lu yơh, djik yơh rai. Kâo hmâo abih video yơh. Pơñik tơ̆ng ta đôč thâo. Pơñik tơ̆ng ta, pơñik tơ̆ng ta lĕ anai. Hơi tŭk pơ Thái anŭn djik abih hơi lah. Tơ̆ng mơ̆ pơmăng tơi. Pơmăng kơ met, pơmăng kơ wa, pơmăng kơ ơi. Mơ̆n ñu thŭn tha biă lŏn hlâo ta. Hlâo, mơ̆ng đưm đă đă hlâo arăng kơsung mă tơ abih lŏn ala ta. Dua tlâo tơ̆ng lĕ kơ ta tơ̆ng nơh arăng. Anŭn yơh đuaĭ lĕ ta sĭ lŏn. Ƀu ñu hơi đuaĭ anŭn, ƀu ñu hơi kơ sĭ lŏn. Anŭn yơh. Anŭn kâo pơmĭn kâo. Ƀing ñu thŭn tha, ƀing ñu iâu Yuan mŭt anai yơh. Ƀing ñu hơi jing iâu Yuan, kơ sĭ lŏn. Tơ ñu hơi đuaĭ lŏn. Anai ñu ƀu pơmĭn anŭn, tơlơi ñu pơmĭn, mơ̆ ñu pơhiăp anăp mơ̆n ñu. Kâo čang rơngot mơ̆. Ta lĕ mơ̆ anai, ta čang mơ̆ mơ̆ kâo pơmĭn, kâo pơmĭn. Ƀai anăp mơ̆n, mơi đuaĭ lŏn, mơi čŏng ƀai lŏn lŏn. Jăm anai bruă anai, tơ̆ng arăng kŏ, kơnăl kŏ prŏng dih thâo, anai tơlơi pơtlaih, anai tơlơi djru, anai tơlơi pap. Anŭn ta čang mơ̆ ih. Bruă anai lĕ ta đuaĭ tơ̆ng anŭn, ta đuaĭ sĭ lŏn. Anŭn jing ñu hơi sĭ lŏn mơ̆ jing. Anŭn yơh. Ñu kơ phŭn dua. Yơh, yơh. Ta mrâo anai, ta mrâo anai ta keh. Čeng, čeh čar yar đai anai. Anai ta thâo krăn sĭ lŏn. Yơh, yơh. Kâo rơngot mơ̆ kâo tơlơi met wa poi anai lĕ. Tơmâo tơlơi pơtô, tơmâo tơlơi čuh lŏm kâo. Hmâo anŏ kơnang ta jing. Hmâo anŏ kơnang ta jing. Anŏ ta iâu mơthưr anai lĕ lui wai tơ arăng pơdjai ƀing hơi. Hăng tơ̆ng lĕ. Kâo ta iâu kơ tơlơi arăng rơngiă sat lĕ anŭn ta kơ ƀuh đĭ tal kâo đĭ anŭn. Čang kơ arăng pơkra arăng čang arăng jing anŭn. Ƀu ñu tŭ pơanăp ƀu ñu ƀuh biă, ƀu ñu thâo hlor đĭ, hil đĭ mơ̆. Ƀu ñu mơnơ̆ng ƀuh kâo pơrăng. Jing pơtah yơh, yơh lĕ čô pơnah. Anŏ, adơi pơnah lŏn, yơh pơtah pơrăng. Anai djơ̆ ƀu yơh. Anai dua tlâo tơ̆ng anŭn, dua tơ̆ng dih anŭn. Đaŏ hơdơ̆ng anai wai, đaŏ thơm plơi dih lăm. Tring kâo anŭn. Ƀơ̆ng yơh mì tôm arăng. Đaŏ ƀơ̆ng mì tôm dih. Ƀơ̆ng mì tôm arăng, wai ƀơ̆ng arăng dua yơh anŭn, pap dih čang jai, ƀuh yơh. Lĕ tơ̆ng jing anŭn. Tơ ƀuh tơ̆ng. Kơ kơ tơ̆ng arăng lĕ anŭn, Việt Nam yơh. Anŭn ta lĕ tơ̆ng hil ta tơ̆ng, ƀuh yơh. Ta lĕ anŭn đăm wĭt ôh, wai arăng pơdjai. Anŭn yơh. Kơ dih tui kơ plơi, dih tui kơ. Tơlơi phiăn kơ. Tơlơi phiăn kơ. Pơdjai ta anai yơh. Ñu lĕ dih tui tơma kơ mă ta bĕ kơ lui. Pơ ih tơma hĭ kơ tơl huăk ta dih. Lah. Tơl kơ mă ta dih. Pơ ta wĭt. Kơ arăng jai kơ jrao, jai kơ ta. Yơh, yơh. Pơ ta wĭt ngă mă ta pô. Pơ mơ̆ lĕ tơlơi arăng mơtă, tơlơi mơtăn, tơlơi hrăm. Tơm ăt wĭt mơ̆, ăt nao wĭt čuă lăng yơh arăng lĕ. Arăng hiăp kơ đĕ. Tơ ih wơr bĭt ao, tơ wĭt ôh. Yơh. Ih nao pơdlê, pơdlê yơh. Ih nao pơčơ̆, pơčơ̆ yơh. Tơlơi tơ nao čar anai dih, dih. Anai ih wơr bĭt tơm dih nao kơ lĕ. Anŭn kâo dua tlâo tơ jơ̆ng dua dua pơ Thái anai. Anŭn lĕ đa lĕ anai ih pui. Anai ngày 23 anai tháng 12 anŭn. Anŏ mĕt kơ năm tam yơh arăng pơđuaĭ tơ thâo krao lah, ƀu ƀu thâo anŭn, ih ƀuh yơh, ƀuh anai treh ih ƀuh yơh. Đăm mơ̆, anai kren kơ ƀuh tơi. Dua tlâo tơ̆ng. Đa arăng mă prăk arăng ƀơ̆k ƀơ̆k ƀu wĭt, ih ƀuh yơh. Ƀu ƀu hĭ ƀu mơnŏ, anai arăng thâo čang. Pơ mă hĭ prăk ƀing arăng djru ƀu đuaĭ wĭt hĭ. Dua tlâo tơ̆ng anŭn. Ƀing tha lĕ đa. Arăng djru hĭ prăk blan lĕ anŭn. Đuaĭ wĭt hĭ yơh. Anai arăng thâo tê. Jing arăng phơi yơh jing. Anŭn yơh. Jing arăng phơi. Tơ̆ng tui ayŏng adơi ta đa ƀing ayŏng adơi thâo kir ƀuh klai kơnăp ñai anŭn. Kir tơ jơnui yơh jing. Klai anai ta mơ̆ iâu mơthưr đĭ, kơ ƀuh đĭ. Klai ngŏt neng ta, ta tui iâu đĭ. Anŭn yơh. Tơm lu ayŏng adơi kâo kơ ƀuh anai. Mơ̆ng kơnăp anŭn plĕ ră, ayŏng lĕ lu yơh, tuan kan yơh plĕ UN tuan yap sa yơh anai ƀu UN. Mơ̆ lĕ plĕ mơ̆ng klai drŏng sah wơr bĭt hĭ anŭn, kơ mơ̆ Ơi Adai yơh. Ăt đaŏ mơak lĕ anŭn. Yơh, yơh. Wơr yơh Ơi Adai. Anŭn kâo ƀuh. Kâo ngŏt mơ̆n, čang kâo ñu mơ̆ kơ ayŏng adơi kâo. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla, ih ƀuh laih sa tơlơi yơh tlê kơ abih bang ană ƀôn sang Dega ta lĕ, ai ñu lu ta tơlơi huĭ kơ djai. Huĭ kơ kơnăp, huĭ kơ tơlơi rŭng răng, huĭ kơ dleh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Dŏ pơ anăp, mơi ƀu lĕ, ƀu djơ̆ ƀuah kơ abih bang met wa khŏm tơ̆n ôh. Mơi ruă rơwe kơ tơm ruah mơnuih mơ̆, Yuan pia đa số thành phần anŭn. Tơlơi huĭ kơ djai, huĭ kơnăp, ñu ƀu thâo krăn ôh, tơlơi hơdip lăn ngă ah hmâo. Rơkâo kơ arăng hmư̆, ur kơ arăng thâo anai yơh. Ih nao ƀu tơ rơkâo, ih nao ƀu ur, nao lĕ ƀơ̆ng huă, nao hmâo prăk lĕ pĕt Việt Nam, hmâo prăk lĕ čem kơ cộng sản, hiư̆m pă ta thâo mă bruă kơ ta lĕ. Tơdah ih rơpa, pôl ană biă anŭn. Ñu hia kơ ih thâo ñu krăn, ñu rơpa ih. Ñu ur kơ ih thâo ñu mơhao ia. Anai ta nao krep, pô dih nao krep, mơsĕ lĕ dlăm pơtâo mă ia, hiư̆m pă lĕ, tơlơi jing tơlơi anai. Yua anŭn mơ̆ ayŏng adơi kơ plơi pla kơ mơi anai lĕ, ñu mơi grŏp đĭt mông. Ayŏng adơi kơ mơi ƀu hmâo pơdơi rơmung ôh. Mơi thâo. Tơm mơi pơhiăp, mơi thâo, tơm mơi yơh lĕ, tơ ih hil kơ mơi. Ƀing mă bruă kơnuk Yuan anŭn, ƀing huĭ kơ djai anŭn, hil kơ mơi. Samơ̆ mơi ƀu pơngăt kơ ñu ôh. Mơi ră anai mơi dŏ mơđung đĭ asăp. kơdơ̆ng mă bruă kiăng Yuan. Ñu dŏ hăng ta, thâo lŏ gŭ kơ ta phŭn lŏn ala. Kiăng Yuan. Ñu lŏn ala ñu pô mơ̆ng pă ñu rai ñu khŏm klĕ kơ anŭn. Yua anŭn mơi dŏ mĕt wa. Mơi ƀu hmâo ƀuah ayŏng adơi plơi pla ôh. Anŭn tơ ih răng yơh, ƀing tơ mă kơnuk kơna Yuan. Ih răng yơh, tơ mŭt hăng Yuan. Ih răng yơh, ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, ană biă, ană dăm, ană dra ih. Ƀuah ih. Ih sa čô mơnuih Jrai mơ̆, ih sa čô mơnuih Êđê mơ̆, ih ƀu thâo mă bruă kơ ƀôn sang. Ih mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan. Anŭn yơh, ană biă ih ƀuah ih, ayŏng adơi ƀôn sang. Tui mơi ră anai lĕ grăp mĭt mông mơi hmâo tơlơi mông ôh. Mrô sa mơi phŏng tơlơi soh Yuan. Tui ră anai ih ƀuh laih mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ih tui duah lăng trang mạng xã hội hơnai lĕ đŭng, hơnai lĕ rup Tô Lâm. Ñu rŭng răng pơmă. Čar Mi hơnai, hăng čar Israel hơnai lĕ kơñŏm blah čar Iran. Tui tơdah mă ta mĭn Iran ta ƀlĭ blah anai yơh. Yua thâo yua mơ̆ ñu soh. Jing tơlơi mdrŏng, tơlơi ia sang yua anai yơh. Tơlơi mơ̆ng Mi mă ia sang anai yua hơget Mi dưi blah lĕ. Yua tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang ƀu kiăng ôh kơ đảng. Ñu độc đảng, độc quyền lăm, ƀing kơ pôl Hồi giáo. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Frame čih tơlơi yit leh, bơni abih bang, bơni abih bang ƀôn sang. Tơdah ih hmư̆ ayŏng adơi kơmơi anai ruă rui ƀu tŭm num, ƀu găl ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih bình luận kơ.